I evo ga, još jedna tipična backhand paralela Novaka Đokovića na 3 puste protiv Davida Ferrera. 7 zastavnih pojena izvore Novak, 2 sata 28 minuta. Sjajno tenista za nama. Đoković na korak u polufinalu. Gotovo je. Ivan Lendl je prestignut posle 15 godina. Od 86. se čekalo da neko zabeleži ovakav niz rezultata i to je uspio Novak Đoković. 30. uzastopna pobeda kojom nastavlja fantastičan niz u 2011. Ove godine u kojoj Novak jednostavno ruši sve pred sobom i sve one barijere, neugodne